Nyob zoo na, hnub no kuv yuav mus saib nyuj. Nyuj mob mob tau ib ob vas thiv no lawm yeej tsis khoom kiag li. Kaj ntug plaws ces mus, kaj ntug plaws ces mus, hnub no tos lawv mus lig lig los, vim rau qhov tias tsam mus yuav khoom rau tus niam hluas txiv hluas nkawd muag. Ces hnub no kuv thiaj li mus lig lig, no tab tom mus lawm na. Kuv yuav mus caij mos tos xais kaum mus ib leeg xwb, mus saib nyuj xwb na. Mus txog pem tid ces ho muaj tus niam hluas thiab txiv hluas lawv tsev neeg thiab ces zoo nkaus kuj ho tsis nyuaj thiab, tab sis ob nag hmo mus tsis pom maum nyuj mas nyuaj kawg na. Yus yeej xav hauv siab tias ua cas sim neej no yus tsis muaj ib tug txiv neej nyob rau qhov twg pab yus li mas yus ib tug poj niam xwb ces yuav mus nrhiav nyuj thau thi xwb, kho siab kawg. Ces thov thov yus niam thiab, kuj txog kawg kuj tseem nrhiav tau maum nyuj thiab tus me nyuam. Ces hnub no yuav rov qab mus saib nyuj, nyuj mob mob li. Mus txog pem tid cov nyuj kuv mam li thaij rau nej saib na hais tias nyuj mob mob tau ob vas thiv no peb rau rau tshuaj rau nyuj, nyuj qhov ib nyuag kheev zog lawm. Tau ob peb hnub no paj huam tsav tawg nra heev na. Ntawm no ces yog lub roob paj huam tsav nkaus xwb. Tawg nra paug xwb. Kaj noog quaj qhov zej zis xwb na, tuaj txog ntawm no mas nyuaj xov tooj thaij xwb thiaj li ntes tsis tau lawv cov suab kab suab noog hauv na. Yog muaj mais mas yuav ntes tau zoo heev os. Tuaj txog pem tim ib tav toj no, thauj cov khoom ntau ntau os. Ntawm nraub qaum no ob hnab ntsuab, ntawm kuv lub xub ntiag no los muaj tab sis xyov yog ua cas kuv tseem mus nqa lub mob pais kuv los txog tsis pom pob qhob noom lawm, xyov yog kuv tus niam hluas thiab txiv hluas nkawd tus yeej thauj los yog ua cas tsam no tsis pom pob qhob noom lawm, tseem yuav mus rau pem tim tsev seb puas pom na. Mus li ob nkaus xwb, tsis yog mus li peb, kuj tsis yog mus li ib na. Maj mam mus li ob xwb, koj mus li peb ces kuj ho tsis mus tsis to thiab na. Leej twg nyob ze rau ces tuaj na, hnub no kuv mus saib nyuj thiab yuav tsaus ntuj no peb yuav mus khaws ntses na, peb yuav mus khaws qwj thiab txhom ntses noj rau yav tsaus ntuj na. Ib pliag peb mus seb puas laib mus txhom ntses thiab khaws qwj os, yog tias mus laib li cas no li thaij video rau nej saib na. Tam sim no ces tab tom yuav mus saib nyuj, vim rau qhov tias nyuj los kuj muaj mob li thiab. Kuv tuaj pem tim txoj kev pem tim no na, txoj kev dawb dawb zoo nkaus li ua tus nab pem tim no na. Kuv tuaj pem tim no ces kuv los mus hla rau lub zos Pob Thawj na, hauv no yog lub zos Pob Thawj na, nyob nrog cov liaj no na. Ces hla lub zos Pob Thawj ntawd los mus rau nram qab taw roob ntawd mam li lub roob no los mus na. Kho siab kawg na, tuaj txog rooj teb no. Hnub no tshav kub kub, tsis zoo li ob hnub ntawm ib pos pos fuab thiab tsis zoo li nag hmo pos fuab no no na. Tag kis no duab tshav ntuj ces tshav ntxov ntxov heev. Tuaj txog rooj teb no yus ib leeg xwb mas kho siab kawg na, tsis muaj khub nrog yus li. Tam sim no peb tuaj txog pem nram cov nyuj na. Mus rau sab pem tod, nyuj tsis nyob rau sab tod, hais tias nyuj nqis los rau nram tiaj nram no los nram hav dej no. Peb yuav mus saib, peb muab tshuaj tau rau nyuj haus tau, peb muab tshuaj rau nyuj haus tau ob vas thiv no. Tau ob vas thiv no seb nyuj puas tau zoo. Ces cov nyuj nyob nplog tias no. Tus me nyuam nyuj tas lov nyob no ne. Cas koj tseem khiav nkaum thiab? Tus me nyuam nyuj tas lov nws nrog nws niam ntawd. Ntawm no yog qhov qwj na no na. Kom tus txiv hluas ntawm no nkag mus rau cov kis zeb no thiaj li qwj noj na. Ntawm no yog qwj tsw laus na. Peb khaws qwj tsw laus noj na. Hnub no peb tuaj saib nyuj tas ces peb ho los mus khaws qwj tsw laus thiab peb tshom ntses noj na. Ntawm no tshuav tes khaws xwb na. Cov ntses no mas seej neeg ib os. Nkag nplo hav dej no ces khoov ces tsom no xwb yeej tau ntses na. Peb cov me nyuam ntses leev xwb. Peb khaws cov no coj mus noj ib pliag peb tseem mus pem pas ntsa zeb seb puas laib cov loj pem. Zoo nkauj kawg cov me nyuam ntses leev no na. Npawg Zeb xwb, nyob hauv qab Npawg Zeb xwb na. Nyob puag qab Npawg Zeb xwb, sib tw dawb Npawg Zeb xwb. Tus dej no muaj ntses leev ntses ntxhib coob heev os tus dej no na. Hnub no dej ntiav ntiav. Txhom leb ntses zoo nkauj kawg, nram no rau puag nrad na. Tus dej no ces ntses ntxhiab ntses leev ces coob tiag tiag, ntses keem los muaj na. Pam mooj los yeej muaj na tus dej no na. Txhom tau cov ntses loj luaj no na. Luaj nkaus vab ces yog cov no na, cov ntses no na. Khoov hauv no xwb yeej txhom tau na. Sib tw khoov txhom ntses. Tau ib tug ntses tuaj kub txawv txawv na. Zoo li tus ntses tuaj kub, tab sis cov no tsis zoo thiab na, chob tes mob heev ob tus ntses no na. Loj kawg kiag. Kuv tsis muaj loos muag kuv ua tsis laib li os. Tsuas tsuag tus kuv tej txhom laib xwb, kuv tsis muaj sab nab looj tes. Nyias nplua nplua na. Tau ib tug loj hauv no, ntuj, tawm plaws los luaj no xwb, tus loj loj hauv no. Sib tw tsa pob zeb no txhom ntses xwb ntuj. Tau tus tej laib ntses txaus noj. Tau tej me nyuam ntses leev thiab ntses keem thiab ces nyias ntses txaij tav pam mooj tsis muaj puas yog? Txaus noj kawg thiab os. Ces cov nej tua yog cov twg na? Lawv tuaj, Ntxawm Hawj koj niam, Ntxawm Hawj twb muab rau niam lawv pem.